नागांव डिस्ट्रिक्ट होजाई सब डिवीजन अंकांग की दो मते होजाई एलएसी अंकांग की दो लास्कार हवार कार्बी रोंगलोंग ICDS asai campaign Anganwadi Centre selam damlo laso center along worker pen helper ang hoy ki papleng japhan pangdaklo laso hut karbi rong pen ajaha katum worker pen helper achukumar ang hoy kachipalong dun japhan chuning rialo chujok dunlo ki manghumi mi alama bangke karbi rong pen chukumar ang hoy aphan kachuning rialo kachujok duna karbi tum aphan ki khindi detlo kupia porsi ka khinde lake karbi rong aphan kali pukok pusi Hojai laskar karbiarong arartum chethandun. Jongsi nitumarong along kikimvek Anganwadi Centre nitumaphan kali lapen nitumaphan karbiatum avarsai longdun de prote laso ICDS pen kasilam Anganwadi Centre nang bilong lepusi kehang pasu. Hojai district along rialong ke dua karbiatum aphan ICDS aborengang hoi kipekpon federa jok ningkang samse chipaklangsi pai pai ni phaing kora chok siani Hojai long ke dua karbiara thurpaksi Hojai ICDS sai hemalong pali damlo alang ni tumpen Hojai ICDS sai hemalong ki pali dam nang kokalam thi ki pachnia tengke ki dam tani pen ki pathik tang Hojai Karbi arong along ICDS center ke selam japan service sai denglo laso teng ICDS Anganwadi Centre selam lo laso Anganwadi Centre along worker pen helper avoreng ang hoi kilong dun japan center ki kim dam vekarong akarbia tum tame kachuning rialu chujok dunlo Bonta nona bangke Karbi rong along kapi doji ICDS Centre tame kaprek akhe tuma phansi bangso voreng ang hoi pek rong lo Karbi pe tum kilong dun dia voreng ang hoi pute Karbi rong amena Centre tame pavide nangji Karbi rong amen pen ki inut kaprek tuma phan voreng ang hoi ke peke chikroi dun thek lasi bangso Anganwadi Centre amen ingthan pe nangji pusi Hojai Karbi tum hanglo Lahai lama puthak alang ni tumpen Hojai district ADC lapen tribal sangha Amri development board chairman pen chenglo MLA atum along amta alang ni tumpen lu pidam lu puta phirangke tumpen kaching kia hu chethandu jongsi Karbi rong along amat ki kimvek Anganwadi Centre along Karbi tum borenga varsai pen chenglo kapre varsai longdun de plote laso center laskar Karbi rong along bilongle nituma men pen nituma pharlo ka chojora sai nitum chechak che puta Pirangke tuma thenglo nang pachini dun halapu ICDS asai phu ke thana tengke banghini la so center long workers tapen helpers achukumar ang hoyaphan lunang ke jok atum langka hawar pen kasilam Anganwadi long ki parlo hawar tum pina ajoini si nitum khindelo mate reject nang koklo mate pithek thedelo pusi pirangke tuma thenglo chithan lahai lang nitum ke hang puthak nili district commissioner pen singki chingwai dampo laso PC kaduka vialam ke klardak pen pachini thekpu puta alangli phirangke tuma phan Hojai KCS achun bang pen pachini amar hala sohut litum Karbi sor pimaratum da kachali atum ke thegatum do pasi hala sohut lahai e laso a boreng kacholong dunji aphan lota chujok dong lo ke long dunji ajoine amat pulo department of sor pulo lake bole Karbi ang laso Karbi arong ke mane jurip elaka puri re pusi latum pusi la Karbi tum ki pidun application an aba akin diret an han sob reject et la bon sitame ahok ma pu bon sitame kali non aphi bangke akula so Karbi arong amen thak pe namase center wangluk wang et lo appointment api et lo bang khaya tum han si pilap bon sitame la so jorip elaka long langdam lo Karbi u somar ba Karbi khaya tum amen inut e bengta mana hodun de pin lasi non laso appointment pi 1000 lasi laso Karbi arong amasi laso center ki kimpo kusi chini don lo lasi labangso center apa kim long le deji aphan lasi nili tum ladak CDPO along wang lo lapen ko DC long dam lo lapen ko nitli tum mane tribal songho district chairman long ta dam lo lapen ko dak local MLA Ramkrishna Ghosh khai long ta dam lo lapen ko nili tum Karbi Amri Karbi development committee chairman asar singing tikathar asar phanta than pachini lo la solam thea puthak lasi labangso phrang ko anone action ki NG KNA won sitame jongse action NA polongte nilitum amupen ke dam la Karbi pen district Karbi development a chairman asar la penako tribal songholong district chairman bakladia sar la penko lahai tumen ko dogwe cherap sita mene nilitum man che song kon thu lang pusi mane nilitum ning chepat hilo
child development a department long abang alang li survey ria ken taman hada kang nang ka homria bang alang li karbia rong arat a jore beleka puch alang li chini ne ma ko an se jore beleka karbia puri lo ma puri re ma sor mu bang ni li tum han bang ke kamunthi dam ni li tum la sor department long kisuma namun han bang munthi dam ni li than blackmailing nanga kori mate tangka ka chuan pene dotan ma le do alang li tum la son chini lor pena rong pen thani li tum han arong nanga chong thu asi ki pui puse ni lan chalo News report Karbi Nongnai.